Уус Алдаҥҥа кэнчээрилэр 43 отчуоттуур кэнсиэрдэрэ буолла. Россия оҕо образцовай коллективын салайааччыта Василий Парников быйыл 70 сааһын бэлиэтиир. Бу сыллар тухары кини урукку тэтимин быспакка, ансаамбыл репертуарын кэҥэтиигэ, саҥа ааттары таһаарыыга үтүмэн үлэни ыытар. Сыллааҕы түмүктэри таһаарар ырыа-тойук түһүлгэтигэр биһиги корреспондеммыт сырытта. Историк идэлээх ырыа ылыбыгар ылларбыт ураты талааннаах салайааччы Василий Парников Кэнчээри ансаамбылы 32 сааһыгар тэрийбитэ. Онтон ыла 403 сыл устата Кэнчээри өрүү инники күөҥҥэ сылдьан кэллэ. Аан бастаан Россия даккыбыт. Аан бастаан Союзка даккыбыт. Аан бастаан киин телевидение выступайдаабыт. Аан бастаан гран пластинкаҕа олууппут. Ити кырдык барыта аан бастаан диэн. Итини эмиэ туһааннаах тэрилтэлэр учуоттуохтарын наада. Бу сааһыран бараммын итинник тыллара тилдэликтэриттэн хаттара кыратык хомойобун. Эттэххэ дөбөҥ хара тэриллиэҕиттэн 4 сыл устата отчуоттуур кэнсиэрин туруорар диэн. Бу сыллар устата элбэх көлүөнэ кэлэн ааста. Ону саҥаттан саҥа оҕону иитэн-үөрэтэн, кэнчээри тэриллиэҕиттэн ыла үрдүк таһымын түһэрбэккэ сылдьар сыралаах үлэтин киһи эрэ сөҕөр. Ол иһин бу авторскай оскуолабын өйөөн, сөптөөх штат көрөн, Оҕону олох кыра эрдэҕиттэн үөрэтэн бу барбыт да оҕолору сразу солбуйар кыах үөскүүр гына тэрийэллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын. Быйыл сүүрбэччэ оҕо Кэнчээри ансаамбылтан кынат үүннэрэн киэҥ аартыктара арылынна. Саҥаттан саҥа оҕолор умсугуйан туран Кэнчээри ансаамбылга уһуйулла киирэллэр. Кыра дьоммун Кэнчээри туһунан элбэхтэ истэр этим. Онтон ол иһин бу улаатан бараммын Кэнчээригэ бэйэм үҥкүлээммин Кэнчээри тугун билэммин киэн туттабын диэн этиэхпин баҕарабын. Бу курдук Василий Парников эдэрдии эрчимин түһэрбэккэ, инники үлэлииригэр өссө да элбэх былааннардаах. Историяҕа киирбит Кэнчээри ансаамбылга саха народнай поэта Леонид Попов «Кэнчээрилэр ыллыыллар» диэн суруйбут ырыатыгар ылланарыныы Кэнчээрилэр ырыалара өссө даҕаны ыраахха диэри дуораһыйдын. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.